Хакасиядағы Росреестр Устаназының хазына инспекторлары сынықтығылар іштіріп, айзай 100 шесайбық әлізіне сығаршылар. Бұл шылдылы 100 азыра шүртіғжа административный нандырға тұртылған. Оларының мойнына 1 миллион азыра салковы салылған. Абазада, Таштыпаза, Асқыс аймақтарында хазына инспекторлары пүл 6-9 сынықтығы іштіріп сканер. Шибіргі кізі нандырға тұртылған. Сайбық жыларға орындағы бюджетке 115 мың салковы төліп саларға келізір. Сайбықларының санын Ширнанг пешектер шох поскунгнанг тузолнгана уда ушрабша. Анан ушен улан экзлерге письмо салковый тюлерге килизер. Идн джектерна мойна на пусай баржа илиг мун салковый салча. Идюк ширнанг шардл бинчатхан ундейнанг тузолн чатхана танхтлган. Ол сай баржа он мун салковый орандага бюджет серкирер. Ол трубы друга бирлган жерде пилорама турхсалон и садага сачтраны. Анангара по нарушению болче пса угызны он мун штраф штраф салфергапс. Нарушение сахсварзе, предписание ларбирче, нарушение чохитерге. Пюнгегире, он бис сайбог чохит, браган, кезлер оформлять пульчеллер. Росреестрның специалистері түремелі шонның әсми әзік линиялар пастыры шардығыл тоқс апаршылар. Хазына инспекторлары алдыға шер керенің айғыз шатқын специалистер шүртіғы жыларына шер кодексінің таныстыршылар. Шезаконырына пілбен жатқын оларына оңар арғы маңзары бен жатқын кізлер оға көп. Шерлеріне тұрыларына да пішіктір тұзынды итпен жылар. Мында тізің 2001 бір жылының пастағы мартына тері озырыдылық барған дачылар амнистиясының закон чақсы хабыз берер. Ол сатыр піргістеріна шүртіғы жыларына көріліп барған. Алдығы шонда нек базына шүртарына пішіктер етіп алар оңдайлығы. Біздің земені кодекс қостыры басылып барған шерді қадеде тұзылынығы керек қажын документтері бар болзы. Біздің аларды көп кізінің документтері жоғыл бірде. 93 жылда берілген свидетельствалы бар, но аның әлері өрегіліп барғанар, а наследство қамда кірбен жылар кізілер. Тоже сайбах заначе, документы все три пен был залар. Идёх сайбах надох, кизлер да пис штраф салбинчев, предписание пишет, что был тус пирчи, ул нарушение ничего хит саларга. Көп сұрғылыршы, шон поза Росреестрінің хазына инспекторларын зар айлынчы. Шайғыды уда шерлердің қырғыларын жаталыстыр пұлпыршы. Өнінді, қонжық шерлердің елері пілспулбен сықшалар. Бұ керекті кадастр инженерлерін зар айлынырғы керек. Хайды кемнің шері пылшытқынан олар орты көст піршелер. Алырдағы шер специалистерінің тоғызының да көп немі палғылыстығы. Шоның шақсы тоғынзылар, сабығылар да асқынақ болар.